Pero bibili niyan, mahal pa naman yan eh. Tangin na pinake to sa no. Luyo buha. 5 lang eh. 10 yun ah. Talaga. Oh. Ulit. 5 ulit. Uy, ulit. Ulit. Wala pang batang kaya po. Tagal pa. Oo, ay. Ah, hindi yan sa bando. 5. 5, 10. Akin. Garo kasi 5 lang taya mo base. 4 lang binigay Ano mo. kasi? 4 lang binigay mo talaga. Ay, 4 lang ba? Hindi 5. Motor.